Halo teman-teman semua. Nah, di video kali ini Aslan sedang bermain mobil truk bermuatan mainan ya teman-teman. Banyak mainan yang dimuat oleh mobil truk ini teman-teman. Simak keseruan videonya teman-teman. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe. Terima kasih. Banyak sekali ya teman-teman mainannya. Ada mainan apa aja teman-teman? Wow, ada kapal laut. Keren sekali ya teman-teman. Ada kapal laut. Kapal laut ini warna hijau ya teman-teman. Nah, ini ada mobil warna merah. Mobil ini fungsinya untuk mengangkut kendaraan atau mengangkut mobil. Nah, ini ada mobil bus Tayo warna biru teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Selanjutnya ada mobil tangki teman-teman. Tangkinya warna hijau dan mobilnya warna kuning ya teman-teman. Nah, ini ada mobil konstruksi teman-teman. Namanya mobil roller. Nah, ini ada mobil bus warna merah teman-teman. Ini bus sekolah teman-teman. Nah, ini ada mobil tangki lagi teman-teman. Tangkinya warna merah, mobilnya warna kuning teman-teman. Wow, ini ada mobil balap teman-teman. Mobil balap warna merah. Dan ini ada mobil pemadam kebakaran atau fire truck warna merah ya teman-teman. Keren. Nah, ini ada mobil bus teman-teman. Busnya warna ungu ya teman-teman. Wow, banyak sekali ya teman-teman kendaraan yang dimuat oleh mobil truk tadi teman-teman. Wow, keren. Terima kasih teman-teman sudah menonton video ini.